Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa syukur kita kepada Allah, wa salawat kita kepada Nabi. Allah Ta'ala kayu sungguh, Allah bana kini menggerakkan. Di hari sehari nang koma antah kutiko kunan bayi atau ku hari kunan nilo. Sadang umbak taduah ingin salah saya mak. Indak tadang ngalapi umbak mak. Batanang tanang dusana dua, batanang puluh dusana menangakan. Manolah niat dengan mama mak, nan kadang basa batua. Kadang dia ada je pusaku mak, basa dia ada je pusaku. Kadang dia anak kemanakan. Kayu gadang menangah kotu, ureknya taguah kabumi, pucuaknya cewang kalangi. Ureknya tampik rang baselo, batangnya tampik rang basanda, daunnya tampik rang balinduang. Tampik balinduang kepanasan, tampik balinduang kehujanan, pidoman musafir lalu. Taruih kapado bundokan duang mak, limpapih rumah nan gadang, sumara anjuang nan tinggi, acang-acam dalam nagari. Awih ketampik minta aye, lapa ketampik minta nasi. Amban purwa aluang bunian, urang nan duduk jo sukatan. Taruih kapado imam katib, alim ulama dalam negari. Camin na nindak namuah kabu apalito na nindak namuah padam. Kaunduang-unduang ka Madinah kapayuang panji kasarugo. Panyuluah anak kamanakan. Sanak pananga kasadolahnya. Indak basibak jo basisiah mak. Dilingkuang sambah kasadolahnya. Baiklah dun sanak pananga kasadolahnya. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang akan menghibur dun sana pada malam kini ko. Kok sakiti di bari bacacah, kok banyak kita bari berbompuak. Kok mengaji kita dari alih memilang kita yo daroso. Kita mulai dulu nan pertama sekali memperkenalkan anak dendang kita nan berasal dari kota Solo, Banamu, Ciuniang kita, Ida Melayu. Ayo Cion yang nama Ida Melayu nama wa. Iyo. Ida Melayu. Iya. Berarti suku beliau Melayu. Sedangkan ambo Cendra Rajo Intan sebagai pedendang, tapi kini dicubu pulau Baraja-Raja Mambui Saluang. Ko indah ado bana lang ko sana. Si Ponggo keuntuang si Ponggo bisa menjadi alang. Cito-cito nak tabang ke bulan. Tolong di dun sana. Jo Karajo. Baiklah dun sana pananga kasadolahnya. Pakecik orang jan kita lama-lama dia iya ke dun sana. Kita mulai saja dun sana. Kok duduk siang kita ke babi hari. Duduk malam kita ke babi minyak atau babi wat. Nak kita ansui-ansui saja dun sana batanang-tanang dun sana duduk. Batanang puluh dun sana kan. Tapi sebelum kami mulai bagurau dun sana, yo tolong di dun sana jo bicara, tolong di dun sana jo pekerjaan. Ambo sengaja kirim salam kepada dun sana ambo nan jauh dari rantau, yaitu mama ambo Pauzi Ali Tanjung nambarado di Pekanbaru, dan kepada mama ambo Saf Barik nan Sati nambarado di Malaysia, kepada Edison Sikumbla di Malaysia juga. Dan berkirim salam lah kepada dun sana ambo nanado di Jakarta, Ninoni Ayu Rangkoto Nur Pialis nambarado di Pekanbaru Putri Minang. Itulah sahabat-sahabat karib ambo nambarado di grup Saluang Rabab Pitunang. Dan kepada Katid Nazim Ma Endah atau Begih Lamu Ma Indo dan banyak lain dak bana disabik namo dimbaukan gala lasarangke papeknya lah angku nini mama nan sahadat malim nan sekitab rapi nan sekato sado kita orang pagurau, istilahnya pagurau ranah Minang. Baiklah dun sana ambo ansu-ansu aja karajo dun sana. Niai di hati membangun saji
hati di dalam latasaki lakatoka kami terlampau banyak hatoka kami terlampau banyak selesai deni la o sembayoi limau lunggo ala den tanan ko sama tolong la siangi kayonan usaha sana banggakan itu titipan dari ilahi itu titipan dari ilahi lakaramadeni nyola o limau di laman ala den nabi anan den nabi nama sajo sungguh hanya awak rangkayo jadi ala kaminan bangsa sadino kaminan bangsa usadino lakaramadeni nyola dusana limau jondarang jojokan nan rang juang kilo bakilo itu nan samo jadian Tuhan lah nyojo bangsa kayo bedainyo kayo jo bangsa lako bedanyo lakaram deni nyo larang kampung abili mau bali laloba sambia pulang tolong jojokan urang tak pandang dipitih banyak di budi baik urang nan sagan urang tak pandang dipitih banyak di budi baik urang nan sagan konda bila badi jual
kawanda putui. Kalau lai pandai menjaga mulut, salamu idui kawanda putui. Kalau pandai awak bakawan orang lain jadi dosana. Kalau lai pandai awak bakawan orang lain jadi dosana. Awak barindu nanti rantau carilah kota pandai menjaga mulut, lah itu bana jadi musuh. Dosanalah, tolong-tolonglah, tolong dengarkanlah kepantunku. Bana badosana kontan orang lain dapat baik. Indah bana obana kontan lajona lain awak baik.